Tiada sesiapa yang tahu apa yang akan didapat olehnya rezeki pada hari esok, dan tiada sesiapa yang tahu di mana, di bumi mana dia akan wafat. Disembunyikan hal ini oleh Allah supaya kita bersiap sedia bila-bila masa. Walihada Nabi SAW mengatakan tak sepatutnya bagi seorang beriman melainkan meletakkan wasiatnya sentiasa tertulis, yakni tidak tidur kecuali dalam keadaan berwasiat. Ya Allah, bila mana engkau ambil nyawaku ketika tidur, ini setiap hari kita tidur, Nabi mengajarkan setiap kita tidur itu memikirkan tidur ini balik ke tak balik kita punya nyawa ini. Setiap hari sebelum tidur itu sudah prepare, baik dengan wasiatnya dan juga doa dengan doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari dalam kitabnya ini meletakkan Kitabul Janaiz, yakni hadis-hadis yang mempunyai hubung kait dengan jenazah. Bahagian daripada tanda seseorang disifatkan dengan sifat cerdik pandai adalah bila mana dia senantiasa mengingati kematian. Al-Kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Seorang yang cerdik adalah orang yang bermuhasabah ke atas dirinya serta beramal untuk mendapat ganjaran selepas kematian. Wal jahil man adba'a nafsahu hawaha wa tamanna minallahil amani. Sementara orang yang jahil itu adalah orang yang mengikut kepada hawa nafsunya dan mempunyai angan-angan yang baik daripada Allah walaupun mengikuti hawa nafsu, yakni tidak berbuat taat tetapi menginginkan pemberian kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah orang yang jahil. Dikatakan amani atau yang mempunyai cita-cita yang terlalu panjang, yakni mempunyai harapan yang terlalu jauh. Akhwaf ma akhafu alaikum ummati ittiba'ul hawa wa tulil amal. Dua perkara yang amat aku risaukan terhadap umatku, kata Nabi SAW. Yang pertama, ittiba'ul hawa, mengikut hawa nafsu. Yang kedua, tulil amal, mempunyai cita-cita dan angan-angan yang terlalu panjang. Adapun orang yang mengikut hawa nafsu, maka dia akan melakukan maksiat. Orang yang mempunyai angan-angan yang melampau, maka akan melupakan dirinya daripada kematian atau mengingati akhirat. Orang yang senantiasa pikirannya itu kepada panjang harapannya, cita-citanya dalam hal keduniaan, selalunya lupa mati. Bahkan usianya itu kalaupun sudah lanjut pun juga dia merasa masih akan panjang lagi umurnya. Apa sebab? Sebab cita-cita keduniaannya masih jauh. Demikian dua perkara yang dikhawatirkan oleh Nabi SAW, ittiba'ul hawa dan juga tulil amal. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW mengajak dan memberitahukan kepada kita umat beliau untuk memperbanyak mengingati kematian. Ianya bukan menjadi sebab kepada seseorang untuk patah semangat dalam bekerja kalau ingat mati. Sebahagian orang pun juga salah dalam memahami, sehingga
karena ingat mati, duduk di masjid saja. Ibadah terus ke masjid, zikir, i'tikaf, istrinya tak diberi makan, anaknya tak disekolahkan. Ini memahami nas bainal ifrat wa tafrid, yakni memahami nas ini salah di dalam praktikalnya, melampaui batas. Seseorang dilarang untuk menghabiskan waktunya untuk berzikir sahaja, sementara dia ada tanggung jawab kepada ahli keluarganya dan juga anak istrinya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh anak-anak muda dalam 20 orang lebih kurang. Bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih kurang dalam 20 hari kalau tidak salah. Walhasil anak-anak muda yang baru berkahwin duduk di Madinah selama 20 hari. Lebih kurang kursus lah, daurah mungkin lah. 20 hari menghabiskan masa belajar dengan Nabi. Ketika Nabi nampak pada mereka rasa rindu kepada ahli keluarganya, kata Nabi, kamu balik semua. Ajarkan kepada ahli keluarga kamu, yakni ilmu yang didapat selama belajar dengan Nabi, balik rumah ajarkan kepada ahli keluarga. Itu juga tanggung jawab. Nabi SAW bersabda, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzat." Banyaklah kamu mengingati tentang kematian. Hadzimul ladzat simbol kepada kematian. Orang yang ingat mati, hikmahnya agar supaya dirinya dapat mempersiapkan kepada tetamu yang datang ini tanpa meminta izin kepada kita. Ini malaikat maut kalau datang tidak meminta izin pun, dia datang hanya menjalankan tugas sahaja. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ajal datang maka tidak akan terlambat ataupun terlewat, yakni tercepat ataupun terlewat, yakni waktunya, tempatnya. Ayat yang dibacakan sebentar tadi, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tiada sesiapa yang tahu apa yang akan didapat olehnya rezeki pada hari esok, dan tiada sesiapa yang tahu di mana, di bumi mana dia akan wafat. Disembunyikan hal ini oleh Allah supaya kita bersiap sedia bila-bila masa. Walihada Nabi SAW mengatakan tak sepatutnya bagi seorang beriman melainkan meletakkan wasiatnya sentiasa tertulis, yakni tidak tidur kecuali dalam keadaan berwasiat. Man mata ala wasiyatin mata ala sunnah. Barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan berwasiat, maka dia meninggal dalam keadaan sunnah, yakni baik meninggalnya. Wasiatnya senantiasa diupdate. Tidak sepatutnya bagi seorang mukmin, kata Nabi, tidur 2 malam melainkan wasiatnya sudah tertulis. Kut ada hak orang yang belum diselesaikan, falhasil bersiap sedia setiap saat. Bahkan bukankah Nabi SAW mengajarkan kepada kita bila mana kita tidur, apa doanya kita baca? Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, wa wajjahtu wajhi ilaik, wal ja'tu dhahri ilaik, raghbatan wa rahabatan ilaik, la malja' wa la manja minka illa ilaik. Yakni aku berserah, yakni menyerahkan ini nyawa ketika tidur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam doanya beliau mengatakan, ya Allah, bila mana in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadh bihi ibadakas salihin. Ya Allah, bila mana engkau ambil nyawaku ketika tidur, ini setiap hari kita tidur. Nabi mengajarkan setiap kita tidur itu memikirkan tidur ini balik ke tak balik kita punya nyawa ini. Setiap hari sebelum tidur itu sudah prepare, baik dengan wasiatnya dan juga doa dengan doanya.
Ya Allah, bila mana engkau ambil nyawaku ini tidurkan saudara, an-namu akhul maut. Tidur itu saudara dengan kematian. Yakni karena orang tidur tak sedar apa yang terjadi kepadanya saat dalam keadaan tidur. Demikian orang yang mati. Kalau engkau ambil nyawaku sementara dalam keadaan tidur, rahmatilah. Iya. Kalau engkau kembalikan nyawaku untuk bangkit balik pada hari esok, jagalah dia. Yakni minta rahmat dan penjagaan. Minta rahmat kalau diambil dan minta penjagaan kalau dikembalikan supaya berbuat taat dan tidak berbuat maksiat. Idan demikian irsyadat, tunjuk ajar Nabi SAW berkenaan dengan mengingati kematian agar supaya kita bersiap sedia dengan amal yang saleh setiap saat. Pada masa yang sama akan tercegah diri kita daripada berbuat maksiat bila mana orang itu ingat kematian. Bayangkan kalau orang transaksi riba, kemudian dia ingat kalau malaikat maut datang masa dia transaksi riba, apa nak jadi? Bayangkan kalau dia tengah buka website, laman web yang tak betul, saat itu juga malaikat datang. Tunggu nak offkan dulu, tunggu nak sholat 2 rakaat taubat dulu, masih. Tidak ada lagi peluang. Tak dapat kita nak berpesan apapun kalau ajal tiba. Bayangkan itu untuk menjadi penghalang kepada kita daripada melakukan maksiat dan menjadi pendorong kepada kita untuk berbuat taat. Itu objektif utama mengingat kematian. Bukan kemudian putus asa dalam hidup, tak bersemangat untuk bekerja karena takut mati, tak boleh nak keluar takut aksiden mati. Kalau tak keluar daripada rumah, tak kerja, kematian tak datang ke? Walau kuntum fi burujim musyayyadah, kalaupun kamu bersembunyi di dalam bangunan yang tegar, mati akan datang. Faham dong? Dan dalam hal ini seseorang hendaklah menjadi yang cerdik sebagaimana disifatkan oleh Nabi, mengingati kematian yang menjadi sebab seseorang itu mempersiapkan diri dengan amal baik dan menjadi sebab kepada dirinya mencegah daripada berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama seseorang tidak boleh meminta kematian. Dilarang oleh Nabi seseorang minta mati. Tetapi dianjurkan untuk minta keadaan baik saat kematian tiba. Ada beza, minta mati tak boleh. Tapi minta keadaan baik saat kematian tiba digalakkan. Adapun minta mati tidak diperbolehkan, Nabi bersabda dan diberikan hikmahnya kenapa kita tak boleh minta mati. Gal la yas'alanna ahadukum al-mauta li dhurrin massahu. Jangan ada salah seorang daripada kamu yang minta mati karena musibah menimpa kepadanya. Hutang ke, stres ke, masalah keluarga ke. Kadang-kadang orang kalau tidak kuat iman, berhadapan dengan keadaan depresi yang begitu dalam, terkadang sebahagian daripada mereka ambil shortcut. Bukan perkara yang ganjil bagi zaman sekarang ini bila mana kita kerap mendengar melalui surat kabar, internet, orang bunuh diri ataupun lompat daripada bangunan tinggi disebabkan oleh karena depresi yang dialami olehnya. Ini bahagian daripada orang yang minta mati atau mencari mati atau membunuh kepada dirinya sendiri. Karena apa? Karena masalah yang menimpa kepadanya. Kata baginda Rasulullah, jangan ada di antara kamu yang meminta kematian karena masalah yang menimpa kepadanya. Apa sebabnya wahai Rasulullah? Karena kalau dia yang diberi umur saat dia ingin mati tapi tidak diberi kematian oleh Allah, maka gunakan umur itu untuk dia menambahkan kebaikan kalau dia orang baik. Dan gunakan umur yang diberikan itu untuk insaf dan bertaubat kalau dia orang yang tidak baik.
Jadi adanya umur ini tidak dipercepat kematian oleh Allah kepada seseorang walaupun dia minta mati, walaupun dia ingin mati. Gunakan umur itu untuk menambahkan ketaatan ataupun untuk bertaubat dan insaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatta sakit, hatta tak boleh bergerak, hatta penyakitnya sudah kalau penyakit macam-macam tuh komplikasi, ya, macam-macam, dah tak boleh diselamatkan, tapi tak mati-mati. Jangan sekali-kali komplain kepada Allah Subhanahu wa taala minta cepat mati, karena setiap saat yang kita lalui atau yang orang itu lalui, peluang untuk mendapatkan ganjaran, peluang untuk insaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saja kalau dia tahu rahasia waktu dan masa yang diberikan oleh Allah, kalau dia dimatikan awal, dia minta balik ke dunia, minta ambil sesaat itu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahim tom? Ingkan walabud, kata Nabi, kalaupun mesti juga, yakni melihat mati ini sudah satu-satunya jalan, maka mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, hidupkan aku bila mana kehidupan ini membawa kebaikan kepada aku, dan matikan aku bila mana kematian membawa kebaikan kepada aku. Ini doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ya Allah, matikan aku bila mana kematian membawa kebaikan. Macam mana kematian boleh membawa kebaikan? Kalau dia hidup akan tergelincir kepada fitnah, akan menyebabkan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, akan memudaratkan orang lain, memesongkan orang lain, maka dalam hal ini lebih baik dia mati berbandingkan dia hidup terjerumus kepada fitnah. Oleh sebab itu di dalam Al-Qur'anul Karim ada cerita seseorang wanita salehah minta mati kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa itu? Siti Maryam. Katanya, ya laitani mittu qabla hadza wa kuntu nasyam mansiyya. Andailah saya ini mati dan dilupakan. Wa kuntu nasyan mansiyya. Yakni dilupakan, orang dah tak sebut lagi aku. Minta mati kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dia minta mati? Disebabkan oleh karena Siti Maryam berhadapan dengan satu keadaan di mana membawa anak tanpa adanya lelaki yang dia berkahwin dengannya, ini akan menimbulkan satu kekecohan pada ahli keluarga dan masyarakat Bani Israel. Pastinya Bani Israel akan menuduh kepada Siti Maryam berbuat zina, dan memang pun Bani Israel menuduh macam-macam kepada Siti Maryam. Yang dirisaukan oleh Siti Maryam adalah mereka ketika menuduh kepada Siti Maryam, mereka sudah qazaf dengan Siti Maryam, mereka sudah berdosa besar dengan Siti Maryam karena menuduh. Siti Maryam tak ada bukti lain kecuali hanya memberitahukan dengan lisannya sahaja. Maka Siti Maryam kasihan kepada orang yang akan tergelincir dengan dosa besar dengan menuduh qadzaf kepada Siti Maryam. Maka Siti Maryam mengatakan, andai aku ini mati. Apa sebabnya? Supaya tak ada orang tergelincir menuduh kepada Siti Maryam yang bukan-bukan. Jadi minta matinya bukan karena fedab, untuk menyelamatkan orang, fitnah. Fahim dong? Dan dalam hal ini seseorang itu diperbolehkan meminta kematian bila mana kematian itu menjadi sebab keselamatan daripada fitnah, atau bila mana seseorang terlampau rindu sangat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting jangan minta mati karena fedab. Kadang-kadang orang diberi panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, bila aku ni mati tak mati-mati terpanjang umur. Sementara yang lain pula minta kepada Allah Subhanahu wa taala panjang umur. Tengok manusia macam mana, satu minta panjang umur, satu minta mati. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Manusia macam tu. Tak ada yang thabat istiqamah kecuali orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita istiqamah. Perkara yang kedua adalah
diperbolehkan kita meminta keadaan baik saat mati. Afwan, yang kedua tadi orang yang minta mati karena rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah." Barang siapa yang dia suka berjumpa dengan Allah, Allah pun suka berjumpa dengan dia. Dan orang yang tak suka jumpa dengan Allah, Allah pun tak suka nak jumpa dengan dia. Kata Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, bagaimana orang itu suka nak jumpa dengan Allah sementara nak jumpa dengan Allah ini melalui mati, sementara sifat semula jadi manusia itu tak mau mati atau takut dengan kematian." Macam mana boleh ngam antara hadis tadi dengan realiti manusia yang takut mati? Kata Nabi SAW, seseorang itu bila mana orang baik, bila mana ajalnya hampir, dibukakan oleh Allah tempat-tempat yang indah untuknya di surga. Dengan begitu dia pun teringin nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, orang-orang yang dia banyak melakukan maksiat, bila mana ajalnya dekat, ditunjukkan oleh Allah tempat daripada hukuman di neraka, sehingga dia pun tak mau mati, tak mau jumpa dengan Allah karena melihat tempatnya. Demikian perbezaan antara dua orang yang ingin mati dan yang tidak mau mati. Adapun keadaan yang digalakkan untuk kita minta kepada Allah, keadaan mati, adalah kita diperintahkan untuk minta mati dalam keadaan husnul khatimah. Salullaha husnul khatimah. Mintalah kamu kepada Allah husnul khatimah. Nabi suruh kita minta kepada Allah husnul al-khatimah, yakni satu permintaan yang besar untuk mendapatkan husnul al-khatimah. Iblis akan merasa ditikam belakangnya kalau mendengar orang minta kepada Allah husnul khatimah, sehingga dilupakan oleh iblis kepada orang untuk minta kepada Allah husnul khatimah. Khawatir dipenuhi permintaannya sehingga menjadi sia-sia usahanya iblis bersusah payah untuk menyesatkan orang. Last sekali diberi oleh Allah husnul khatimah karena dia minta husnul khatimah, akan jadi gagal usaha iblis untuk menyesatkan orang. Qasama dhahri, Nabi menceritakan kata-katanya iblis. Qasama dhahri, punggung aku ini macam kena tikam kalau ada orang minta kepada Allah husnul al-khatimah. Maknanya di sini adalah iblis adalah amat kesal dan sakit hati kalau ada orang minta kepada Allah husnul al-khatimah. Faham dong? Kita mohon kepada Allah semoga kita dianugerahkan oleh Allah husnul al-khatimah. Setelah diberi oleh Allah panjang umur, sehat walafiat, dan diberikan penghujung kehidupan kita dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Walihada di antara di dalam kata-katanya doa para anbiya, Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman dan lain-lainnya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, matikan aku dalam keadaan Islam dan himpunkan aku bersama dengan orang-orang yang saleh. Dua permintaan. Nabi Yusuf setelah berjumpa dengan keluarganya, semua dah sama, dah gembira semua. Permintaan yang terakhir, Allah, Engkau dah berikan kepada aku segala-galanya. Kemudian terakhir permintaannya, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Matikan aku dalam keadaan Islam dan himpunkan aku bersama dengan orang yang saleh. Minta berapa permintaan? Dua permintaan. Mintanya adalah mati dalam keadaan Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kedua adalah himpunkan bersama dengan orang yang saleh. Sehingga subhanallah, dia nak berhimpun dengan orang yang saleh di mana agaknya? Mula di barzakh dan juga di akhirat, dan tentunya di surga. Dijadikan permintaannya
Orang itu kalau dah punya segala-galanya dan masih nak meminta sesuatu, pastinya sesuatu itu amat berharga bagi dia. Sebab dia dah punya segala-galanya, yang ini masih diminta. Berarti yang ini adalah amat berharga sehingga dia masih minta. Apa itu? Minta dihimpunkan bersama dengan orang soleh. Agaknya bagaimana orang akan dihimpunkan bersama dengan orang soleh di barzakh atau di akhirat kalau tidak bersama dengan orang soleh di dunia? Tak mungkin. Almar'u ma'aman ahab. Orang itu akan dihimpunkan bersama dengan orang yang dia sayangi di dunia, di barzakh, dan juga di akhirat sama akan dihimpunkan nanti. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kata Imam Syafi'i mengatakan, uhibbus salihina walastu minhum. Saya ini cinta orang yang saleh walaupun saya bukan orang saleh. La'alli bihim anala syafa'ah. Mungkin saja dengan cinta saya dengan orang saleh saya dapat syafaat, yakni mencari keberkatan syafaat melalui cinta kepada orang saleh. Wa akrahu man kanat bid'atuhul ma'asi. Saya tak suka kepada orang bermaksiat. Wa in kunna sawa'an fil bid'ah. Walaupun saya juga orang bermaksiat. Kata beliau. Ini imam yang ilmunya sampai ke merata dunia diambil. Dia kata aku bukan orang saleh, aku mesti banyak dosa pula. Fahimtum? Hakada, semakin orang itu bertambah ilmu, bertambah maqam, makin dia bertambah tawadhu, tidak sombong. Fahimtum? Kata Imam Ahmad ibn Hanbal, ketika mendengar Imam Syafi'i berkata demikian, katanya, uhibbus salihina wa anta minhum. Saya ini, kata Imam Ahmad, suka kepada orang saleh, dan engkau wahai Syafi'i salah seorang daripada mereka. La'alli bihim 'ala al-syafa'a wa takrahu man kana bid'atuhul ma'asi hamakallah min tilkal bid'ah. Dan kamu wahai Syafi'i tak suka kepada orang yang bermaksiat, memang Allah dah lindungi kamu daripada berbuat maksiat. Tengok akhlaknya orang ulama ini, walaupun beza mazhab, walaupun beza pendapat, tak ada maki, tak ada menjatuhkan, tak ada menyesatkan satu dengan yang lain, hormat dan menghormati satu dengan yang lain. Kita ini beza sikit saja, sesat ini. Kata kaidah mengatakan, man kathura ilmuhu qalla i'tiradhuhu. Orang kalau ilmunya luas, kurang protes dengan orang. Orang yang sempit ilmunya, baru dengar ceramah satu, dengar satu hadis, atau baru berhijrah menjadi orang baik, dah kondem sana kondem sini macam mufti kabir. Rahimallahu mar'an arafa qadra nafsih. Allah merahmati seorang yang tahu kapasiti dirinya itu sampai di mana. Faham dong? Dan ini permintaan daripada para anbiya, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala meninggal dalam keadaan Islam dan dihimpunkan bersama dengan orang yang saleh. Dan pembahasan kita pada hari ini adalah tentang kematian. Kitabul Janaiz. An Abi Dzar radhiyallahu anhu, Abu Dzar Al-Ghifari, salah seorang daripada Bani Ghifar. Bani Ghifar adalah kawasan yang berada di antara Mekah dan Madinah. Biasanya orang kalau berniaga daripada Mekah menuju ke Madinah akan lalu kawasan Bani Ghifar. Abu Dzar mempunyai saudara lelaki yang pernah disuruh oleh Abu Dzar datang ke Mekah untuk mencari tahu kabar tentang Nabi Muhammad waktu awal-awal munculnya Nabi berdakwah. Mengatakan kepada saudaranya, aku mendengar di Mekah ada seorang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Coba kamu pergi tengok kepada orang itu dan dengar apa dia cakap. Maka saudaranya pun pergi. Setelah pergi balik ke
Bani Ghifar, jumpa dengan Abu Dzar, dia beritahu, saya mendengar orang itu bercakap mengajak kepada kebaikan, kemudian mengajak silaturahim, tidak boleh makan bangkai. Kata saudara Abu Dzar. Kata Abu Dzar mengatakan, kamu punya jawaban ini tak memuaskan. Biarkan aku pergi sendiri. Abu Dzar pergi. Masuk ke Masjidil Haram. Waktu itu berdekatan dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kata Sayyidina Ali nampak kepada Abu Dzar, kata beliau mengatakan, saya nampak kamu ini orang asing. Yakni orang Mekah selalunya akan kenal satu dengan yang lainnya. Tapi masa itu Abu Dzar tidak termasuk daripada salah seorang yang dikenali di kota Mekah. Kata Sayyidina Ali, aku nampak kamu ini orang asing, yakni datang daripada luar. Katanya, ya, saya adalah orang daripada luar. Katanya, kamu ada tempat untuk singgah? Well, tidak ada. Kata Sayyidina Ali, jom datang rumah saya. Ini bahagian daripada sifat akhlak yang ada hatta di zaman jahiliyah, yaitu melayan kepada orang asing, melayan kepada tetamu, hatta tak dikenali. Duduk di rumah Sayyidina Ali selama 3 hari. Tidak disoal apa tujuannya datang, tak ada. 3 hari layanan sebagai tetamu, hanya dilayan sahaja. Sampai hari ketiga baru ditanya oleh Sayyidina Ali, apa hajat tuan datang? Karena tetamu itu dilayan selama 3 hari, hatta zaman jahiliyah pun juga macam tu. Setelah 3 hari tanya oleh Sayyidina Ali, maka Abu Dzar mengatakan, saya akan bertanya kepada kamu sesuatu, akan maklumkan kepada kamu, tapi dengan syarat kamu jangan beritahu kepada sesiapa. Kata Sayyidina Ali, aku janji. Abu Dzar mengatakan, saya mendengar di kota Mekah ada seorang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Sayyidina Ali waktu itu sudah beriman kepada Nabi SAW, yakni dijumpa dengan right person, jumpa dengan orang yang betul. Kata Sayyidina Ali, aku hantarkan kamu ke tempat beliau. Kamu jalan di belakang. Kalau kamu nampak saya menunduk, maka itulah rumah orang itu yang kamu perlu jumpa. Maknanya rumahnya Nabi SAW. Waktu itu masih dakwahnya dakwah sirran, dakwahnya senyap-senyap, sebab orang Mekah waktu itu sedang mengawal atau mengawasi kepada gerakan sahabat Nabi SAW, dan waktu itu ditekan, diganggu, dan tidak boleh menyebarkan agama menggunakan kuasa. Sayyidina Ali waktu itu melakukan hal sedemikian, berpura-pura macam menunduk. Abu Dzar pun dah tahu ini rumah Nabi SAW, maka Abu Dzar pun masuk ke sana. Akhirnya pun juga setelah mendengarkan daripada Nabi langsung, Abu Dzar memeluk kepada agama Islam. Memeluk kepada agama Islam, dan dia mengatakan kepada baginda bersabda mengatakan kepada Abu Dzar, kamu balik ke negeri kamu Bani Ghifar. Jangan kamu datang kembali sehingga kamu mendengar kalau dakwah ini sudah mulai tersebar. Ini kalau kita dah mulai kuat, kamu datang. Kata Abu Dzar, ya Rasulullah, setelah kebenaran ini aku dapat, untuk apa lagi untuk bersembunyi-sembunyi? Untuk apa menunggu sampai ini tersebar baru aku nak datang? Dia keluar daripada rumah Nabi SAW. Wahai sekalian Quraisy, saksikan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Di hadapan semua orang Quraisy, orang yang dengar pukul kepada dia, jatuh, tendang sana, falhasil dihantam kanan kiri. Yang menyelamatkan adalah Abbas bin Abdul Muttalib, ditutup oleh badannya Abbas. Baru orang berhenti. Kata Abbas, kamu tahu tidak siapa orang yang kamu pukul nih? Ini daripada Bani Ghifar. Kamu punya barang perniagaan, bila mana berniaga lalu di kawasan orang ini, jangan-jangan kau punya barang perniagaan kena rompak dengan kabilah orang ini. Dia pun pikir juga, iya betul juga. Tak jadi pukul. Dalam keadaan Abu Dzar pengsan, dibawa balik. Sedar sikit, esok keluar lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Dipukul kali yang kedua. Ini adalah bahagian daripada sikap yang ditunjuk oleh Abu Dzar dalam menzahirkan kebenaran. Sebahagian daripada orang Islam malu nak salat bila mana dilihat orang lain. Kadang-kadang malu dilihat oleh orang Islam kalau salat di tepi jalan situ. Atau kalau berada di negara bukan Islam, segan nak sembah yang dilihat orang. Malu menunjukkan kebenaran. Malu untuk berpenampilan menutupkan rapi, pakai tudung, pakai baju yang sopan, karena hidup di negara yang tidak bertudung. Yang sepatutnya malu tuh yang itu, bukan kita yang malu untuk menzahirkan kebenaran. Fahim dong? Hakada Abu Dzar Al-Ghifari. Nah, dan dia orang yang paling tegas. Bukankah Nabi bersabda kan, kamu balik situ ke rumah, ke kampung kamu, tunggu sampai dakwah ini mula tersebar dan kuat. Katanya Rasulullah, untuk apa nak tunggu? Bermakna dia adalah orang yang tegas dalam menzahirkan kebenaran. Abu Dzar Al-Ghifari, dan dia adalah salah seorang yang tegas dalam bercakap kebenaran. Hatta di zaman kepemimpinannya, sampai di zaman Sayyidina Utsman bin Affan, dipulaukan oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Disebabkan terlalu tegasnya untuk menegur hatta kepada pemimpin. Satu hari dalam satu perjalanan, Nabi SAW nampak daripada jauh bayangan satu orang berjalan. Kata Nabi, kun Abu Dzar. Ini pasti Abu Dzar. Dah mendekat, betul Abu Dzar. Kata Nabi, rahimallahu Abu Dzar. Allah merahmati Abu Dzar. Hidup sendiri, mati sendiri, dibangkitkan sendiri. Di zaman pemerintahan Sayyidina Utsman bin Affan, dipulaukan dia dengan keluarganya, jauh daripada kota Madinah, sampai ajal tiba. Dan dia berpesan, kalau saya wafat, letakkan saya di hadapan orang mana-mana kabilah yang lalu, serahkan kepada dia untuk uruskan pengebumian. Wafat Abu Dzar, diikat, diletakkan, tunggu kafilah datang. Ternyata satu kafilah, Sayyidina Abdullah bin Umar kalau silap saya, falhasil salah seorang sahabat Nabi SAW, lalu di kawasan itu, maka istrinya memberitahukan ke istri Abu Dzar, mengadakan kepada kafilah itu untuk membantu menguruskan jenazah. Ketika dilihat jenazahnya adalah jenazah Abu Dzar, sahabat tadi ingat kepada pesanan Nabi SAW, Allah merahmati Abu Dzar, hidup sendiri, mati sendiri, akan dibangkitkan nanti di hari kiamat sendiri. Fahim dong? Radhiyallahu anhu wa ardhah, an Abu Dzar wa an baqiyati ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa wasallam. Abu Dzar qala Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam, atani atin, datang kepada aku yang datang, maksudnya di sini adalah Jibril alaihi salam. Dalam hal ini ada beberapa riwayat penjelasan. Jibril datang, baik itu datang secara langsung, secara Nabi itu jaga. Ada mengatakan datang kepada Nabi saat Nabi berada dalam keadaan tidur, yakni datang melalui mimpi. Datang melalui mimpi, dan mimpi para Nabi adalah wahyu, yakni benarlah. Atani atin, datang kepada aku Jibril alaihi salam, min Rabbi, daripada Tuhanku. Tentunya yang datang kepada Nabi daripada Allah Subhanahu wa taala adalah wahyu, baik itu melalui mimpi atau melalui Jibril alaihi salam. Fa akhbarani, maka memberitahukan kepada saya, atau qal wa basyarani, memberikan kabar gembira kepada saya. Yang datang tadi, baik itu mimpi atau Jibril alaihissalam, memberikan kabar gembira kepada saya. Apa kabar gembiranya? Barang siapa yang meninggal dunia daripada kalangan umatku, tidak menyekutukan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apapun jua,
maka dia akan masuk syurga. Qultu, Abu Dzar berkata, walaupun dia berzina dan mencuri wahai Rasulullah? Kata Nabi, walaupun dia berzina dan mencuri. Dalam riwayat yang lain diulang balik, ya Rasulullah, wa in zana wa in sarak, walaupun dia mencuri, walaupun dia berzina dan mencuri? Kata Nabi, walaupun dia berzina dan mencuri. Kata Abu Dzar, walaupun dia berzina dan mencuri? 3 kali Abu Dzar ulang, nak memastikan betul ke orang berzina mencuri kalau dia meninggal dunia dalam keadaan mengucap la ilaha illallah akan dimasukkan syurga? Yakni macam mana dosanya? Mencuri dosa besar, berzina dosa besar. Kata Nabi SAW, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, walaupun dia minum khamar, walaupun dia melakukan apa-apa yang Abu Dzar tak suka. Terus dia mengatakan, wa in raghima anfu Abi Dzarrin, walaupun apa saja yang dibuat yang Abu Dzar tak suka. Hadis ini adalah memberikan satu kabar gembira. Pada masa yang sama, jangan digunakan salah atau memahaminya dengan yang salah. Hadis ini dimasukkan dalam kategori hadithur raja, yakni hadis berbentuk harapan. Kita akan mendengarkan hadis yang akan datang nanti pada hadis yang sebelumnya, atau hadis yang akan datang ketika seseorang itu meninggal dunia, kemudian sahabat mengatakan, bertuahlah kamu ini untuk mendapatkan syurga. Kata sahabat itu, kata Nabi, apa yang meyakinkan kamu kalau dia akan masuk syurga? Sahabat itu mengatakan, bertuahlah kamu masuk syurga. Kepada siapa dia mengatakan? Kepada si mati. Kata Nabi, apa yang kamu tahu? Apa yang meyakinkan kamu kalau dia akan masuk syurga? Saya saja tak tahu apa nasib saya nanti, kata Nabi SAW. Ini kata-kata yang amat menggerunkan. Kata sahabat itu, mula daripada itu aku tak berani memberikan jaminan kepada orang kalau dia masuk syurga. Setelah Nabi mengatakan, aku sendiri aku tak tahu. Ya, memang tak ada orang yang pertama masuk syurga kecuali Nabi. Yang memberitahukan orang pertama masuk syurga itu adalah Nabi. Nabi sendiri yang bagi tahu. Yang akan menggerakkan pintu syurga al-hilaq. Pintu itu kalau ada besinya untuk ketuk itu, syurga pun ada pintunya juga. Yang akan ketuk itu adalah Nabi SAW. Ya, memang dijamin syurga untuk Nabi SAW. Tetapi supaya kita tidak menjadi orang yang salah di dalam memahami bahwasanya kalau sudah dijamin syurga maka buat apa saja hal maksiat. Tidak begitu. Hadis ini adalah hadithur raja, artinya walaupun orang berzina, walaupun orang mencuri, walaupun orang minum khamar, walaupun dosa besar apa yang dilakukan olehnya, bukan menjadi penghalang kepada Allah untuk memberikan ampun kalau dia meninggal dalam keadaan mengucap la ilaha illallah. Tidak ada penghalang yang menghalang Allah untuk mengampuni orang itu. Siapa boleh halang Allah? Tapi pada masa yang sama, tiada sesiapa yang boleh memberikan jaminan bahwasanya kalau dia berzina, kalau dia minum arak, kalau dia minum khamar, pasti akan mendapatkan ampun daripada Allah. Tak ada seorang pun yang berani menjamin dirinya akan dapat. Dengan demikian, tiada hal yang mustahil bagi Allah untuk mengampunkan sesiapa apapun dosanya. Pada masa yang sama, tiada sesiapa yang boleh menjamin dirinya untuk masuk surga dengan amalnya. Faham dong? Kita tahu cerita orang yang membunuh 99 orang itu kan, sampai 100 orang dibunuh. Masuk surga atau masuk surga? Masuk surga. Dengan apa dia buat masuk surga? Adakah dia tahajud? Adakah dia sembahyang? Adakah dia buat apa-apa? Tak buat apapun. Hanya punya azam untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga penghujung daripada kehidupannya karena ingin bertaubat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga waktu itu ketika meninggal dunia, malaikat datang, malaikat azab nak bawa ke tempat azab, malaikat rahmat nak bawa ke tempat rahmat.
Sehingga Allah Subhanahu wa taala hantarkan malaikat menengahi, satu lagi malaikat menengahi antara dua malaikat ini. Coba tengok di mana dia meninggal dunia. Di kawasan yang lebih hampir dengan orang-orang yang baik atau sebaliknya. Didapati lebih hampir di negeri orang-orang yang baik hanya 1 jengkal, sehingga dibawa oleh malaikat rahmah. Bukankah seorang perempuan yang melacur daripada kalangan Bani Israel memberi minum kepada anjing sehingga diampunkan oleh Allah dan masuk syurga? Ya. Dan dengan demikian tiada sesiapa yang menghalang untuk seseorang dimasukkan syurga oleh Allah apapun dosanya, selagi dia meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama, tiada sesiapa yang boleh memberikan jaminan sebanyak mana amal yang ia lakukan, daripada amal baiknya, amal taatnya, amal sedekahnya, amal tahajudnya, pasti dia masuk syurga dengan amal. Tiada siapa boleh jamin. Kalau baginda sendiri SAW bersabda, la ahad yadkhul jannata bi'amalihi, tiada sesiapa yang masuk syurga dengan amalnya, hatta amalnya baik. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun demikian wahai Rasulullah, kata Nabi, aku pun demikian, melainkan Allah sudah mendahulukan rahmatnya kepada aku. Fahimtum? Ini adalah hadis bercerita tentang harapan kepada Allah bagi orang yang dia berdosa kepada Allah. Bila mana meninggal dunia dalam keadaan mengucap la ilaha illallah, berharaplah kepada Allah agar supaya dosanya diampunkan. Fahim tuh? Idan hadis ini adalah hadis raja, hadis yang menceritakan tentang harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gal Al-Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i ketika naza, sakit. Naza, dia mengatakan, falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi, ja'altu raja minni li'afwika sullama, ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Ketika hati aku ini sudah mulai keras, kata Imam Syafi'i, falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi, jalanku sudah mulai sempit. Yani dia tidak melihat kepada amalnya, aku ini bermasalah sekarang ini, dah sempit jalan, tak ada lagi jalan kecuali satu jalan. Apa itu? Aku jadikan pintu harapan sebagai tangga bagi aku menuju kepada engkau, yani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. La dengan kitab fiqahnya, wala dengan kitab usul fiqahnya, wala dengan karangannya, wala dengan dakwahnya, wala dengan ilmunya, dia tak guna itu semua. Yang dijadikan penghubung oleh beliau saat naza adalah pintu harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni minta harapan apa? Rahmat daripada Allah. Dia tidak mengatakan, ya Allah, ilmu aku tersebar di mana-mana. Ya Allah, aku dah tulis buku aku dah tulis buku Ar-Risalah, aku memperjuangkan agama Nabi Muhammad. La, tidak mengatakan demikian. Yang dijadikan oleh beliau sebagai pegangan tali adalah harapan. Ja'altu raja minni li'afwika sullama, aku jadikan tangga menuju kepada engkau adalah melalui harapan. Aku berharap je. Ta'adhamani dhanbi, terlalu besar aku punya dosa. Bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Tapi kalau nak dibandingkan dosa aku dengan maafmu, tentunya maafmu lebih besar daripada dosa aku. Hadza al-khawfu war-raja, yakni punya perasaan takut dan perasaan berharap. Ini yang paling yang menyelamatkan seseorang, khususnya berada dalam keadaan naza, kalau ada dua perasaan. Satu, perasaan berharap dan perasaan takut. Berharap rahmat Allah dan juga takut akan dosanya. Gal satu hari baginda Rasulullah menziarahi kepada salah seorang anak muda yang naza, ditanya, kaifa wajadta nafsak? Bagaimana kamu dapati dirimu sendiri? Katanya, saya takut akan dosa saya dan saya mengharap rahmat Tuhan saya.
Kata Nabi, tidak terhimpun dua perkara ini kepada seseorang, melainkan dia akan diamankan daripada apa yang ia takut dan akan dipenuhi apa yang dia harap. Al-khawfu war-raja, perasaan takut dan juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, janganlah seseorang itu bila mana naza ingin meninggal dunia melainkan memiliki perasaan baik sangka kepada Allah. Husnudzan billah, berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, hatta dosanya besar, hatta banyak punya silap maksiatnya, hatta bermasalah dalam hidupnya, sepanjang hidupnya bermasalah. Buka pintu harapan, jangan tutup daripada mengharap harapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Hadal hadis menceritakan tentang harapan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang meninggal dunia walaupun melakukan banyak maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang kedua pun sama juga. Gerak. Bab yang kedua, bab al-amri bittiba'il janaiz. Perintah menghantar, yakni menghadiri upacara pemakaman jenazah. Hadis yang ke-635. عن البراء رضي الله عنه قال أمرنا النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بسبع ونهانا عن سبع. أمرنا باتباع الجنائز وعيادة المريض وإجابة الداعي ونصر المظلوم وإبرار القسم ورد السلام وتشميت العاطس ونهانا عن آنية الفضة وخاتم الذهب والحرير والدباج والقسي والاستبراق. Diriwayatkan dari Al-Barra bin Azib radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam memerintahkan kami mengerjakan 7 hal dan melarang kami mengerjakan 7 hal. Beliau memerintahkan kami menghantarkan jenazah, menengok orang sakit, menghadiri undangan, menepati janji, membalas salam dan menjawab orang yang bersin dengan mengatakan yarhamkumullah, semoga Allah mengasihimu. Sedangkan menolong orang yang zalim itu ada? Tak ada. Coba ulang terjemahannya. Membalas salam dan menjawab orang yang bersin. Mendatangi undangan, menghadiri undangan, menepati janji. Menolong orang zalim, dizalimi tak ada? Tak ada. Ada terjemahan yang mana? Itu di situ kurang itu. Oh, okay. Menolong orang yang dizalimi. Nah, kurang terjemahannya. Okay. Menengok orang sakit, menolong orang yang dizalimi. Menghadiri undangan, menolong orang yang dizalimi. Menolong orang yang dizalimi, membalas salam dan menjawab orang yang bersin dengan mengatakan memenuhi sumpah, melaksanakan sumpah. Ya, nah. Wanahana, dan melarang kami memakai perkakas yang terbuat dari perak, cincin emas, sutra, dibaj, yakni kain sutra murni, qasi dan istibraq, yakni 2 kain sutra. Gerak. Bab yang ketiga, bab ad-dukhuli 'ala al-mayyiti ba'da al-maut idza udrija fi akfanihi. Mengunjungi orang yang telah meninggal setelah dikafani. Hadis yang ke-636. An Ummil Ala radhiyallahu anha
امرأة من الأنصار بايعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أنه اقتسم المهاجرون قرعة فطرى لنا عثمان بن مذعون فأنزلناه في أبياتنا وجعه الذي توفي فيه فلما توفي وغسل وكفن في أثوابه دخل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم فقلت رحمة الله عليك أبا السائب فشهادتي عليك لقد أكرمك الله فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وما يدريك أن الله أكرم وما يدريك أن الله أكرمه فقلت بأبي أنت يا رسول الله فمن يكرمه الله فقال أما هو فقد جاءه اليقين والله إني لأرجو له الخير والله ما أدري وأنا رسول الله ما يفعل بي قالت فوالله لا أزكي أحدا بعده أبدا. Diriwayatkan dari Kharijah bin Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anha, Ummu al-Ala radhiyallahu taala anha, seorang perempuan Ansar yang memberikan bai'ahnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, berkata kepadaku, orang-orang yang berhijrah masing-masing diserahkan kepada kami dengan cara diundi dan kami mendapat bagian Uthman bin Maz'un. Kami menempatkannya di rumah kami. Di kemudian hari ia menderita penyakit yang parah. Ketika ia meninggal dan telah dimandikan serta dikafani, Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam datang dan aku berkata, semoga kasih sayang Allah terlimpah kepadamu wahai Abu As-Sa'ib. Aku bersaksi bahawa Allah telah memuliakanmu. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam bersabda, bagaimana anda tahu Allah telah memuliakannya? Aku menjawab, ya Rasulullah, biarlah ayahku berkorban untukmu. Kepada siapa lagi Allah melimpahkan kemuliaannya? Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam bersabda, sesungguhnya kematian telah menjemputnya. Demi Allah, aku pun berharap kebaikan untuknya. Tetapi demi Allah, meskipun aku utusan Allah, aku tidak tahu apa yang akan dilakukan Allah terhadapku. Semenjak itu ia, yakni Kharijah, tidak pernah lagi mempertunjukkan kesalehan seseorang. Ini saya masukkan tadi bagaimana seseorang tidak dapat memberikan jaminan terhadap dirinya itu termasuk daripada orang yang ahli syurga atau sebaliknya, waliyadzubillah. Apa yang boleh dilakukan oleh seseorang adalah berharap. Apa yang boleh menjadi pedoman dan pegangan kepada kita adalah senantiasa berada di pintu harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Man tawajjah nahwa babik ma raja' min dhaka khaib faghfir dhanba 'abdin qad ata nahwaka taib. Barang siapa orang yang datang ke pintunya Allah, maka dia tidak mungkin hamba. Ampunkan wahai Allah hambamu ini yang datang kepada engkau mohon ampun dan taubat. Fahimtum? Senantiasa berada di pintu harapan. Nah, ini kalimat tadi wa mayudriki, ya, bukan yudrika. Wa mayudriki, bukan yudrika. Ini salah baris di sini. Fahimtum? Idan hadis yang pertama tadi adalah dibuka pintu harapan selebar-lebarnya. Fahimtum?
dosa apapun juga jangan sampai putus asa untuk mendapatkan rahmat daripada Allah. Hadis yang terakhir ini jangan memberikan jaminan kalau dirinya pasti ahli surga. Ya, ini hadis yang terakhir supaya kita takut. Hadis yang pertama supaya kita berharap. Yang pertama, jangan melihat besarnya dosa lebih daripada harapan kepada Allah yang boleh menghapuskan dosa. Yang terakhir, jangan membesarkan amal perbuatan baik yang melupakan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan surga seseorang dengan rahmat dan bukan dengan amal. Paham dong? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tanamkan di hati kita perasaan takut kepada Allah dan juga perasaan berharap kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tanamkan kepada hati kita kerinduan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dan suka untuk berjumpa dengan Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita husnul al-khatimah insyaallah. Amin. Allahumma amin. Benarkah ada pandangan mengatakan makruh memakai pakaian berwarna oranye karena ianya menyerupai sami? Ada tidak dalil khusus? Secara umum memakai pakaian berwarna apapun juga antara harus dan juga makruh dan juga ada yang sunnah. Memakai yang berwarna putih adalah digalakkan, ya. Kemudian yang harus warna-warna secara umumnya, yang penting tidak tidak yang terlalu terang disebabkan oleh karena seperti warna merah contohnya yang menjadi pembahasan antara ulama hadis tentang memakai berwarna merah, antara mengatakan harus dan ada pula mengatakan makruh. Tapi dalam soalan ini bila mana maksudnya menyerupai atau menyerupai orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Bila mana maksud memakai pakaian itu untuk menyerupai, di sini akan ada larangan lah apapun warnanya. Kalau orang memakai kain berwarna putih maksudnya ingin menyerupai golongan orang tidak beriman memakai warna putih, maka di sini pun salah di dalam memakaiannya, bukan karena warnanya tapi karena nawaitunya, karena niatnya. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa orang yang dia menyerupai orang, maka dia termasuk daripada golongan orang itu. Bolehkah tunjukkan cara salat duduk di atas kursi yang paling tepat? Di dalam kita duduk salat duduk, maksudnya bila mana kita ada halangan untuk salat berdiri, maka kita salat duduk. Bila mana kita ada halangan untuk salat sujud di tanah, maka kita boleh sujud tidak di tanah, mengikut keadaan yang paling selesa bagi kita untuk sujud. Adapun di dalam satu rakaat kita akan melakukan dua gerakan, berdiri iya dan rukuk daripada berdiri ataupun sujud daripada duduk adalah juga diperbolehkan bila mana lebih mudah bagi dia untuk melakukan sujud daripada duduk. Ringkasnya, di dalam salat itu kerenganan diberikan sesuai dengan keuzuran. Pada mana kita ada uzur, di situ kita boleh mengambil kerenganan, ya. Tapi kalau kita tak ada masalah untuk sujud di atas tanah, maka kita perlu untuk sujud di atas tanah, walaupun sedikit dengan perlahan-lahan. Kita kena lakukan secara sempurna selagi tidak terhalang. Boleh sujud, tapi masih perlu keadaan yang nyaman untuk turun. Lakukan sujud dengan sempurna. Sampai kepada peringkat tak boleh. Kalau sujud maka dia akan jatuh, goyang, dia ada vertigo atau ada penyakit tertentu yang dia tak. Dalam hal ini baru dia boleh tinggalkan sujud tersebut di tanah, boleh sujud dengan keadaan yang paling selesa bagi dia. Mengapakah pemerintahan sejak zaman Bani Umayyah mula mengamalkan sistem monarki? Ya, karena itu yang dipilih oleh
Bani Umayyah seperti mana dipilih oleh Bani Abbasiyah. Dan Nabi memberitahukan bahwasanya kepimpinan yang mengikut cara Nabi ada 30 tahun, yaitu berakhir dengan kepemimpinannya Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib sebelum berpindah pemerintahan kepada Bani Umayyah. Hanya 30 tahun. Itu pemerintahan yang mengikut cara Khulafa ar-Rasyidin yang yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, al-khilafatu ba'di 30 sanah. Kepimpinan setelah aku 30 tahun. Sayyidina Abu Bakar 2 tahun lebih, Sayyidina Umar 10 tahun, Sayyidina Uthman 11 tahun atau 13 tahun, Sayyidina Ali 4 tahun, kemudian Sayyidina Ali meninggal bulan Ramadan, disempurnakan kepimpinan oleh Sayyidina Hasan sampai bulan Rabiul Awal. Karena Nabi meninggal Rabiul Awal. Setelah itu barulah pindah kepada Bani Umayyah dan dengan sistem daripada bapak kepada anak sampai kepada Bani Abbasiyah dan seterusnya. Siapakah Luqman apa ini? Luqman apa itu? Siapakah Luqman yang disebut di dalam surat Luqman? Apakah pembahasan ulama Luqman yang disebut Luqman al-Hakim? Baru ini saya balik daripada negara jiran dan salat asar. Rakaat terakhir ya kunut. Boleh saya ikut? Kalau kunutnya kunut nazilah boleh. Hatta dia nak kunut subuh, mungkin dia salat qada subuh kot, mungkin. Allahu a'lam. Kita tak tahu. Kalau dia bangkit daripada rukuk kemudian baca kunut, antara dua lah. Kalau buka kunut nazilah, kunut subuh. Kalau kunut subuh maknanya dia qada salat subuhnya. Kalau dia ikut pun juga kepada orang yang bersalat qada subuh, tetap salatnya adalah sah walaupun dia salat asar. Benarkah sunat nipiskan misai? Nipiskan misai, makruh mencukurnya. Di antara 5 perkara fitrah adalah qassus syarib. Qassus syarib maksudnya menipiskan misai. Dan tidak makruh bila mana membersihkan. Bahkan di dalam beberapa riwayat dinyatakan dicukur misai, dibiarkan janggut. Ada beberapa riwayat menceritakan hal yang demikian. Bagaimana keadaan bila seorang makmum yang terlihat aurat seorang imam? Yakni bila mana makmum di antara syarat sahnya solat berjamaah tidak meyakini batalnya solatnya imam. Bila mana makmum melihat kepada imam solatnya batal, makmum hendaklah niat mufaraqah daripada imam tersebut. Bahagian daripada yang membatalkan sembahyang adalah ternampaknya aurat. Saya ingin bertanya mengenai hadis tidak masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Maksudnya adalah orang yang memutuskan tali silaturahim, perbuatan memutuskan tali silaturahim adalah dosa besar yang menghalang seseorang untuk masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Yakni ini merujuk kepada bahayanya perbuatan memutuskan tali silaturahim sehingga Nabi bersabda tak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim. Bagaimana jika meminta maaf? Tugas kita bila mana berselisih dengan orang lain meminta maaf, dan tugas orang yang diberikan yang diminta maaf untuk memaafkan. Bila mana orang yang diminta maaf tidak memaafkan dan dan orang yang meminta maaf itu sungguh-sungguh, maka hal yang demikian adalah terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menggantikan kepada orang yang dizalimi itu nanti di akhirat, atau menuntut balas kepada orang yang yang meminta maaf tadi tetapi tidak dimaafkan. Ini adalah hak antara manusia, adalah sukar. Bila mana kita berdosa kepada Allah, mudah memohon maaf kepada Allah. Bisa mana salah dengan manusia, manusia sukar nak memberikan maaf. Yang selebihnya adalah doa. Siapa besar pukul 11, saya tak dapat nak baca satu-satu.
Mudah-mudahan yang sakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mencari kerja, mudah-mudahan diberikan kerja yang halal, yang barakah rezekinya insya-Allah, dan mudah-mudahan yang akan melangsungkan perkahwinan, mudah-mudahan pernikahannya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rabban nas adhhib 'anna wa 'anhum albas, ishfi anta shafi wa 'afi antal mu'afi, la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqaman ولا ألما يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة بعد أمر طويل وحال جميل مع الثبات والتمكين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحمل فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.